بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aytmatneɣ Irifiyen, ijj n ttaḥiyya tameqqrant zi umatwem Sufyan di lbarnamaj n umezgun ɣa Wur. Qbel in ca Llah taɛala ɣa nadef di ttafaṣil n lqiṣṣa n nhar-a, s yisem-inu d iwdan i d-ixezzan marra, tɛezziɣ lɛaila n Lɣermawi s lwafat n tawmat Rafiq i di txezzam rxu netta di photo. Yemmut mani tmettan aytmatwem, a yemmut di rebḥa. Netta tuɣa yazzu rmarḥum lmusteqbal afḍal, walakin إنا لله وإنا إليه راجعون. Mec di tessiweḍ lmeɛlumat annahu yaf arras-a niɣ aḥenjar-a, inna-asen i lwalidin-nnes billa netta igga ɣa la piscine, walakin netta tuɣa iɛemma-yas-d jjif-nnes billa ixess-as ad yuya zi tmurt-a. 5 iyyam netta ljutta-nnes di lmustecfa Lḥasani, ɣawaren i lwalidin-nnes, tuɣa yazzun xas, Allah iḥsen ɛawen. Ɣa uneggaru tiḍhar-d billa qa yemmut, u mani i d-inḍa rebḥa, rebḥar qariya. الحمد لله على كل حال. Iwdan cehden xas marra, tuɣa-t من أطيب خلق الله. Tɛezziɣ lwalidin-nnes marra, bilxuṣuṣ lwalida-nnes, qa ɣas ṣṣber a yemma-inu ɛizzan. In ca Llah taɛala ad as-issas Ṛebbi ixsan-nnes di lǧenna. Wallah lɛaḍim aytmatneɣ, xemni ntwala rexburat-a, itru wur qbel i tiṭ, u tɛezziɣ lɛaila n Lɣermawi داخل وخارج أرض الوطن. Lqiṣṣa-ya mec d awem-nniɣ nhar-a, a tt-id-ɛawdeɣ s imeṭṭawen. والحمد لله على كل حال. Ijj umatneɣ ittiri di Hulanda. Inna-awem, tuqqa-aɣ-d ak ijj n tḥenjart, mic igga tḥenjart-a. الحمد لله merceɣ-tt s lwaṣiyya n baba-s. Min ɣa tesrem nhar-a, f cickal aytmatneɣ, walakin الحمد لله. Rebda qqaɣ aytmatneɣ Irifiyen n taddart n Uɣrum. أطيب خلق الله d Irifiyen. Tarwa n rxar d Irifiyen. Hata atan aytmatneɣ inni tẓarrem rxu. Aryaz itmenɣa ak temɣart, tamɣart tzawar aryaz di ccabaka n ttawaṣul lijtimaɛi. Ttum-ten inni, ttum-ten, zummem-ten. A neccin nessawar x Irifiyen iḥurriyen, iticcen fus i ijj n twenneɣnit, itḥibban rxar, iyazzun rxar. Lqiṣṣa-ya n nhar aytmatneɣ tebda-d s rmukt. Annahu ijj uterras, tuɣa meskin ixeddem di ssuq. U mi d-iffeɣ zi ssuq, tuqar-as ijj laksida. Wi t-yuktin? Ijj n ssiyid itiri di Hulanda. Ɣa uneggaru lɛaila-ya wa t-ggin ca di lḥebs aterras-nni. Samḥen-as, u samḥen-as, wa ǧi bu s-tenɛacin. Samḥen-as amenni waha, minzi mayemmi, yukt-it, netta meskin wa t-igi bu neɛmada. Netta aṣlan dinni ca ḥedd aytmatneɣ ad ig ca laksida, niɣ ad iwwet ca ḥedd ɛemden, mustaḥil, minzi mayemmi, rruḥ tebqa ɛziza ɛend Llah. Lqiṣṣa ɣa tesrem nhar aytmatneɣ, dayes imeṭṭawen u dayes lefraḥt. Les likes-nni ɛafakum ḍaruri, ḥuma in ca Llah taɛala tesrem min ikkin x lɛaila-ya marra, niɣ di lqiṣṣa-ya, iǧǧat-asen ttafaṣil-nnes zi Hulanda. Qqimet akineɣ u cejjɛet-aneɣ u qqimet دائما وأبدا. Lbarnamaj n Azgur ɣa Wur, iwdan itseqsan melmi d-itas, itas-d kur ttrata d ljemɛa, tsaɛet ɣa 10 بتوقيت المغرب، ɣa 11 بتوقيت أوروبا. ويلا على بركة الله tesrem lqiṣṣa n nhar-a. على بركة الله, nadef di ttafaṣil n lqiṣṣa n nhar-a, tas-aneɣ-d zi tawmat Ɛebdelxaleq, 39 sana, netta itɛic di Amsterdam di Hulanda, u lbidaya-nnes tbedda-d zeg ijj n ɛaila, tuɣa dayes aryaz, tamɣart, tuɣa ɣasen ijj n yeǧǧi-tsen ɣas 16 sna. Aryaz-a meskin ijj n nhar iffeɣ, ḥuma ad iraḥ ad isewweq, u tuɣa d lmunasaba n lɛid. Ssenni tuqa-d igga ijj n laksida, meskin netta tuɣa ɣas ijj umuṭar. Ɣa uneggaru ɣawani laksida-nni, إنا لله وإنا إليه راجعون. Wi t-yuktin? Yukt-it baba-s n tawmat Ɛebdelxaleq i d awem-nniɣ, itɛicen di Hulanda. Iffeɣ meskin s ṭumubil, d xedni tuɣa lmunasaba n lɛid ameqqran, tuɣa iteḥdajan cwayt n leḥwayej, ssenni deg icekkar ba mec d-itɛawad di aswaq, di Arrif n Ɣicnan, yukt-it. Meskin umi t-yukta, ggin ijra'at, wwin-t ɣa sbiṭar, ɣa uneggaru meskin rmarḥum-nni yemmut, u tɛawad itweṣṣa meskin ɣa x yeǧǧi-tsen-nni i ɣa ǧǧa 16 sana. Iqqar-as: عافاكم، تهلاو ماي ɣa di yeǧǧi waha. لا حول ولا قوة إلا بالله. والله يسمح لينا من الوالدين. Netta meskin aqa-t على فراش الموت, meskin umi t-yukta, isuɣ meskin mec d-itɛawad rmarḥum x uzeǧǧif. Rḥad-nnes meskin umi t-ksin ɣa sbiṭar, itweṣṣa ɣa x yinni n yeǧǧi-s. Ayenni waha ɣas deg uqemmum. Thilla mayi di frana-inu. Thilla mayi di reɛmar-inu meskin. Tuɣa itrɣi-yas meskin i tḥenjart-nni ɣa reɛmar-inu, nettat ɣas 16 sana. Iwin-tt ɣa uḍbib, ggin akid-s lijra'at, ɣa uneggaru aytmatneɣ ikka 5 iyyam, 6 iyyam di sbiṭar, ssenni iffeɣ-as rruḥ. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ssenni lɛaila-ya n uma-s n temɣart-nnes d yeǧǧi-tsen-nni ggin ijra'at, ɣa uneggaru samḥen-as. U mec d awem-nniɣ, qa samḥen-as lillah. Minzi umi t-yukta, wa t-igi bu mutaɛemmidan. Aterras aytmatneɣ inna meskin, mamec rhiɣ, wa uciɣ mani s kidi d-iffeɣ, tuqaɣ-d ktiɣ-t, ssenni yukta isuɣ x uzeǧǧif, minzi amcan-nni tuɣa dayes ijj n siran, niɣ ijj n bordure x ubrid, isuɣ x uzeǧǧif, ffɣen-as meskin idammen, ɣa uneggaru yemmut. Ssiyid-a meskin i t-yuktin, yawweɛ di lɛaila, di lḥayat-nnes, ɛemmi lḥaj. Minzi mayemmi, ɛemmars meskin tuɣa iḍar ura d ijjen. Qa nessawar ɛad a Irifiyen ṭṭawan rxa. Itɛic di Hulanda meskin, itas-d zi ɛam ɣa ɛam, d di ɣa nnaḍa, isɛeddu lɛuṭla-nnes, itɛeqqeb. Ɛemmas lɛib wa t-iggi ula k ijjen. Rebda indeh ṭumubil mliḥ, walakin lmektab n Sidi Ṛebbi lɛalamin. Umi yukta yenna-ɣum aytmaten ɣa tɛerrasa, iruḥ yenɣa-t. Itweffa, yeffeɣ-as leɛmar, lɛaila-ya marra, rebɛa familya-nnes, qqaren-as aḥut nzeyya, ad neggem ssiyid-a di lḥebs. Walakin meskina lḥajja, niɣ tamɣart n ssiyid-a, i ɣa teǧǧa yeǧǧi-s-nni ɣa 16 sana, tenna-as maɛlic, mara yessamḥ Sidi Ṛebbi lɛalamin, ad samḥeɣ, u nhar-a, min zi dexxlen dayes lɛaila usin familya marra, u mic da iɛawden annahu yiwdan di Hulanda, nnan-as ijj n wawal i lɛaila-ya. Nnan-as ma ḥend neccin nedda, cem d yeǧǧi-m wa t-id-xessi bu rxa. Min zi nessen billa meskin aryaz-a yemmuten, ituɣa xawem ixeddmen. Ij nhar meskin ad yawi lmerḥum, ij nhar wa d-itiwi ca. Walakin ma ḥend neccin aqa-neɣ ɛad di lḥayat, ɛemmas a cem ixess rxa. Am wi d as-yenna meskin lḥaj, d mmi-s-a tawmat Ɛebdelxaleq, iǧǧa netta tuɣ d ameẓyan. U sḥessem mliḥ ɛafakum min ɣa iwqɛen. Am nenni aytmatneɣ, meskin lmexluq-aya d yeǧǧi-s, samḥen-as, waxxa tuɣa din ḍḍeɣṭ familya d ameqqran, nnan-as lla t-neg di lḥebs. Nettat meskina tenna-as xemni t ɣa neg di lḥebs, iwa mant lḥel, ha neg-it di lḥebs, qa ad yeffeɣ, ad yeffeɣ. Lmerḥum qa yemmut, إنا لله وإنا إليه راجعون. Iwdan-a xa ukcin ayawer, nnan iwa wa daɣ-itxessi bu rxa. Nec wa ǧǧiɣ bu taḍemmaḥt, wa ḥedd ijj bu tmenyat. Am nenni aytmatneɣ, truḥ tegg-as msakin, ggin-as tanazul, am nenni waha. Ssiyid-nni igga l'ijra'at, iɛqeb ɣa Hulanda, ura zi rxed-nni. Di lmunasabat n ɛyud, wa zemma bu tkaḥ, u yeǧǧi-s-nni meskina ɣa teǧǧa 16 sana, teqqim nɛam a sidi tkemmer tɣuri-nnes. Wa d umdaniɣ, tessnem wi imercen di yeǧǧi-s-nni ɣa teǧǧa 16 sana? Tawmat Ɛebdelxaleq, iǧǧa yenna-wum ufiɣ من أطيب خلق الله, mic igga taḥenjart-a. U yemma-s-nni rxu, ituma iqqan familya marra, qenneb yina, igi laksida-ya, ixess a nessi-t di lḥebs, traḥ ɣa yeǧǧi-s rxu ɣa Hulanda, tsara, walakin qa lmektab. U nniɣ-awem annahu ɛemmi lḥaj-nni, yukc-asen awal i lɛaila-ya. Yenna-asen, ma ḥend aqa-yi nec di lḥayat, u dayes ra ṭṭarwa-inu, qa nɛam a sidi, wa kenwi-txessi bu rxa. Mic tuqeɛ aytmatneɣ, mic d-itɛawed tawmat Ɛebdelxaleq, yenna umezgum itekkaɣ nec d ameẓyan, tesriɣ baba itweṣṣa-yaneɣ, wa d as-yeɛni ya Ṛebbi di lɛumur, itweṣṣa-yaneɣ x lɛaila-ya. Yenna-aneɣ ina, qa mara yectab a mmi, ad t-kceɣ ij n yeǧǧi, niɣ ad t-kceɣ i ca n mmi. Taḥenjart-nni ɣa teǧǧa 16 sana, tuɣa d l'umniya n baba-tsen, yeɛni tbarek Allah, setta yid-sen. Setta iḥenjan u ɣasen yallah ij n tḥenjart waha. Setta n yiryazan, u tectab-as i tawmat Ɛebdelxaleq lmexluq-aya. Yenna-as qa nec d lḥulm-inu, niɣ d l'umniya-inu, taḥenjart-nni ɣa teǧǧa 16 sana, xmini in ca Allah taɛala ɣa temɣar, ad tt-yawi ij n mmi zi setta-ya. U mara wa tectib ca ad tmercan, in ca Allah taɛala, ad s-ggeɣ lqanun, ad tɛic da, wa tɣar da, wa tiri kineɣ da, mɛezza mkerrma netta d yemma-s. Min zi aterras-nni ɣawem aytmatneɣ, yucar-it wur. Umi d-tuqeɛ deg wudan d ipubriten waha, umi yukta aterras-nni, u yesra-yas s imejjan-nnes. Yenna-wum nɛam a sidi tjarant ɣa sbiṭar, itweṣṣa meskin lmerḥum, qbel dayes ɣa yeffeɣ leɛmar, itweṣṣa ɣa ixayni n tḥenjart i ɣas, i ɣa teǧǧa 16 sana, wallah yesmeḥ lina men lwalidin. Yenna-wum aterras aytmatneɣ amenni di Hulanda, tuɣa rebda l'umniya-nnes, ij n setta zi yinni, ad mercen taḥenjart-a. Am nenni yenna-wum tawmat Ɛebdelxaleq, taɣ-d tesriɣ billa xmi ca ḥedd zi familya. Xmi d-ntas da ɣa Lmeɣrib, nɛebbu wwiɣ-asen-d leḥwayej marra. Baba yethella daysen aṭas. Taḥenjart-a meskina wa zemma bu texs ca n lḥajet. Ad taf taɛezzut, ad taf itḥeqqeq-as. Ldaraja annahu meskina, niɣ meskin lḥaj-nni itilin di Hulanda, xmini d-itas da itekkar akis-n da di haddart. Iḥseb-it am ij n yeǧǧi-s. Inzi mayemmi yeẓra u yesra lwaṣiyya n lmerḥum qbel i d as-ɣa yeffeɣ leɛmar. Am nenni taḥenjart-nni meskina tekkar-d mɛezza mkerrma, armi d as-yiweḍ lɛumur-nnes 24 sana. Tettuqad tawmat Ɛebdelxaleq i d-yusin ɣa baba-s, yenna-as a baba, qa nec lmexluq-a, niɣ taḥenjart-a qa teɛjeb-ayi, u zzuɣ ad tt-merceɣ على سنة الله ورسوله. Yenna-wum meskin netta, lḥaj, dinni di Hulanda, netta d temɣart-nnes, trun farḥen. Trun x ssiyid-nni tuɣa itweffan, iǧǧa tuɣa rebda lwaṣiyya-nnes annahu taḥenjart ad tt-imerc ij n mmi-tsen, u farḥen x mmi-tsen, umi sen-iḥeqqeq min tuɣa tmennan. U d umdaniɣ ktar, tawmat Ɛebdelxaleq, ini tawmat Sufyan wa ǧǧi bu ggiɣ-as manay-nni i baba waha. La, min zi ufiɣ dayes tamɣart u neṣṣ, ufiɣ dayes yeǧǧi-s n lɛaila, ufiɣ dayes tiṭṭawin di tmurt waha, ufiɣ dayes liḥtiram, d waẓri, d ayy ḥaja, d ayy ḥaja itmenna-tt uma d arifi, ḥuma ad imerc, min zi rebda qqaɣ-awem billa aryaz arifi, xmini imeddec, ixezza ɣa yemma-s, mic igga yemma-s, mic tessnenna, mic temsefham ak baba-s. Itmenna ad yili tamɣart amenni, cnaw yemma-s, ḥuma akis iɛic resnin d lḥayat-a, niɣ di tudert-a, marra d rraḥet lbal. Wa ǧǧi bu tinni nettwara rxu, nara ma nessiwer xasent, qa nniɣ-awem, tinni icewwhen Arrif, tinni usɛedun n lweqt waha, tinni tekk-d ssa, teffeɣ ssa. Ɛemmas ad tɛemmar ɛqer i ca uma d arifi, waxxa twara manwa inni itɛicen di Urupa. U rebda qqaɣ rhad-nni, din aṭas n ccabab, tirin di lxarij. Ad tebden mic igga rruḍa, mic igga lḥala-ya, qqaren-as ṣafi, qa di Mercict zi ṭṭarf. Lla, nhar i yuma Arifi tiri di Hulanda, niɣ di Biljika, niɣ di Fransa, niɣ di Spanya, waxxa ixreq dinni, waxxa ɣas liqama di dawla urubiya u itɛic dawla mutaqaddima, xmi yuẓẓa di Merci imedd ci ǧis n taṣirt, imedd ci ǧis n ḥijab, imedd ci ǧis n tḥenjart, ad teḥtarem lwalidin-nnes, ad teḥtarem ixef-nnes, u tiri mtdeyyna. Mani nẓarr-it waṭṭas n ccabab rxu tirin di Urupa, ad inin wahin itɛawed-as. Neccin wa ntixḍar i bu ṣḥab zzwaq, ṣḥab zzwaq, ntejja-ten i zzwaq. Lmuhim, tawmat Ɛebdelxaleq, mamec dawem nniɣ, yus-d ɣar lwalidin-nnes, inna-asen: nɛam a sidi, qa ad merceɣ frana. Netta tuɣa ɣas kada u 20 sana, ḥawali 24 sana. Ssenni tmun familya marra, u rxu qa itɛic akis, u ijj-d akis, ma sha Allah, tnayen tḥenjirin. Icten, nnan yin yisem, icten qqaren-as Yusra, icten qqaren-as Malak. Asen yarni Ṛebbi di lɛumur, u in sha Allah taɛala ad ilint d lmalaika x lɛaila-ya marra. Tamɣart-a meskina, yemma-s n tḥenjart-a, nettat rxu qa tezdeɣ ɣa yeǧǧi-s dinni ɣ Amsterdam, tiri kis, tefhem, yeɛni temsefham akis, u tmennan, yeɛni min tmennan rxu, u zun in sha Allah taɛala ad jjen ij uḥenjar, ḥuma as-ggen isem n jeddit-sen yemmuten di laksida-nni. Mayemmi dawem nniɣ hada, mayemmi dawem tɛawdeɣ lqiṣṣa-ya, dinni rebɛaḍ n wudan a c-inin lla, iri iẓeyyar-it ɣ umezwar, iggen-t i lḥebs. Qa qqaɣ-awem, ca n lmarrat dinni ij n ccer. Sidi Ṛebbi lɛalamin itic-d ij n ccer, ij n ḥajet lmawt, wa hiya ɛla cakl muṣiba. Walakin Sidi Ṛebbi lɛalamin, xmi ɣa ibelleɛ ij n tewwart, tessnem billa yarẓem ruruf n tewwura. Wah niɣ lla? Mecḥar ma neccin nteqqen-id niɣ lla? Wayyaw xzar min iweqɛen, wayyaw xzar min itaken, wayyaw tiwwura bellɛent xafi marra. Ixeṣṣ-aneɣ rebda wa nqeṭṭeɛ ca rreḥmet zeg ufus n Sidi Ṛebbi lɛalamin. Ixeṣṣ-aneɣ rebda urawen-nneɣ, ixeṣṣ-aneɣ ad ṣeffan, ad ilin d icemraren. Minzi wellah, nhar i d-ɣa ndewwer g ubrid n Sidi Ṛebbi lɛalamin, wa ɣaneɣ iri lyaqin billa Sidi Ṛebbi lɛalamin itic-aneɣ ɣar ḥajet icnan. Wa ɣa itic bu ḥajet iǧan cwayt waha. Sidi Ṛebbi lɛalamin itic-aneɣ ɣar ḥajet iṣebḥen, is neqqar neccin s tmaziɣt-nneɣ, yarẓem xaneɣ tiwwura. Haqqum tamɣart-a, yemmut-as waryaz-nnes, teṣber, tessexdem leɛqel-nnes d wur-nnes. Tenna-as: maɛlic, Allah isameḥ. Wa dawem d-iniɣ, lḥaj-nni tirin di Hulanda, tuɣ inu umezzuɣ, tuɣ nehni dexxlen ṭawan, ḥuma asen-ig ca n ttanazul, 600. Nettat tenna-as meskina: lla, wa ḥdijeɣ bu 800. Allahu akbar. U xzar xu yeǧǧi-s mani heǧǧa. Aqa-tt mɛezza, mkerrma, s tarwa-nnes, d lebyut-nnes, ura nettat meskina, qa ṭṭaḥ tesɛa tfewwaj. Amma lmerḥum, lumniya-nnes, qbel i ɣa itweffa meskin, tuɣ iqqar-awem thillat i d-yeǧǧi waha. U zzuɣ yeǧǧi-nni tɛic mliḥ. Ayenni meskin i tuɣa yessen, ayenni i tuɣa yeẓra, ayenni i tuɣa yetmenna. U yeǧǧi-s-a, lḥemdulillah, rxu aqa-tt di Hulanda, qa tfuruj dayeneɣ rxu, qa ɣas ad am-itewwel Ṛebbi di lɛumur, a wečma-inu iɛizzen, ad mɣan in ca Allah tarwa-nnem mɛezzin mkerrmin, u thilla deg yif-nni n waryaz i ɣam. Minzi nhar i k-id-issiwer waha, mic yegga i aytmaten-nneɣ ladaba, mic yegga i rehruda, u mic yegga i warna. U xmi ɣa nessiwer x umatneɣ Arifi, qa maya mu yegga, liḥtiram d laxlaq d ttawaḍuɛ. Ad ijja Ṛebbi aytmaten-nneɣ Irifiyen di lɛezz-nsen. Ad ijja Ṛebbi aytmaten-nneɣ Irifiyen di lewqar-nsen. Ad ijja Ṛebbi aytmaten-nneɣ Irifiyen ticfu s ijjen d wenɣnit. A xaneɣ ibeɛɛed Ṛebbi iwdan ad inxezzar xu. Ssekkara n timessi, tamɣart ṭṭaḥ tedɛa tamɣart. Aryaz iṭṭaḥ idɛa tamɣart. Aryaz iteffeɣ d idafeɛ x temɣart-nnes amam lmala. Iqqar-awem lla qa tamɣart-inu, min texs tegg-it. A uma iɛizzen, min texs temɣart-nnec tegg-it. Walakin ɛafak, ini-as, Allah yehdik waha, ad teṣṣar cwi ixef-nnes waha. Qa narezzu ssutra. Wa nexs bu ad nessiwer di manaya. Wa nexs bu ad nadef di ṣṣiraɛat n manaya. Bnadem itadef ɣ nnḍer-nnes weḥd-s. Kur ijjen, xmi d ɣa yas Ɛezrayen, a c-yini lḥisab-nnec niɣ ad yessehwa ddeftar-nnes, yessehwa-d nɛam a sidi netta d yixef-nnes, wa dinni ca, walakin ɛafak, qa aryaz iǧǧan d aryaz, wa huwa xmi ɣa yejj tamɣart-nnes, ad tt-yejj s liḥtiram. Qa nessawar ɛad, u tamɣart iǧǧa d iǧǧa-s n taṣiret, teḥtaram aryaz-nnes. Qber i d as ɣa yini tegg d ammu, niɣ ad tefɛel d ammu, niɣ ad tark d ammu, a ɣas tser, minzi mayemmi d aryaz-nnes. Ɛafakent, ɛafakent a yessma tirifiyin. Qa waxxa ɣam lmucahada, waxxa tfurujen dayem iwdan aṭas. Walakin ixeṣṣ-c ma tessned, qa iwdan ḍeḥcen xam. Ɛafak pinṣa di lwalidin-nnem, tpinṣa deg ixef-nnem, u tpinṣa di tarwa-nnem. Qa tarwa-nnem xmi d ɣa mɣan, ḥasen inin iwdan di medrasa, qa yemma-c neẓri-tt tceṭṭeḥ. Qa yemma-c neẓri-tt tegg ammu. Qa neẓra baba-c itegg ammu. A wečma ɛafak, ma tarḍid, ma tqebred, cmi d ixezzan xu, a tinni iceṭṭḥen, a tinni ifeḍḥen tirifiyin. A tarḍid a nhus tarwa-nnem, xmi ɣa raḥen ɣer medrasa tenzawan zzayem cem. Cem aṣlan tekkad mɛezza, mkerrma s lwalidin-nnem. Walakin nihni, wi sen-iɣeṭṭren ifadden d lwalidin-nsen. Xzar aytmaten-nneɣ lweqt mani teqqim. Neccin tuɣ negga tiri-nneɣ d azira, mayemmi tuɣ lwalidin-nneɣ tɛicen di ruqa. Wah niɣ lla, walakin rxu ntɛic jar rebɛaḍ n wudan, lwalidin-nsen nihni sen-iɣeṭṭren ifadden, waxxa tarwa-nsen ṣebḥen. Ssabab, minzi ɣeḍren-asen ifadden s manaya di nxezzar xu. Tinɛacin ssekkent-aneɣ di tmenyat. I wallah inɛel jedd n tmenyat. Allah inɛel jedd n tmenyat, i d aɣ ijjen di tbehdayr. Allah inɛel jedd n tmenyat, i d aneɣ ikecfen, i d aneɣ iɛarran, i d aneɣ ifeḍḥen. Ayenni ɣa nini waha. Lqiṣṣa-ya mac dawem nniɣ aytmatneɣ x tazirart. Nɛawed-itt-id, nḥawel in ca Llah taɛala a tt-narr d tameẓyant. U mac dawem nniɣ di lbidaya n lqiṣṣa, ad nɛezza lɛaila n Lɣermawi, u as-njedded ttaɛziya. Aḥenjar-nni, lḥemdu lillah, tuɣa cehden xas ccabab n tendint n Uɛarwi, tendint tekmer, tuɣa-t من أطيب خلق الله. Tuɣa-t ij uḥenjar, lḥemdu lillah ɛla kulli ḥal, am waẓri-nnes, am laxlaq-nnes, am ayyi ḥaja dayes. Walakin qa nessawar ɛad. Ɛafakum a ccabab. Wa tiḥet ca tejjem ɣawa-nwem, lwalidin-nwem ten ẓban. Mizi mec d-tessiwḍen aytmatneɣ ttafaṣil, belli yemma-s meskint a uma trafiqt, ma s-temc tekkes imeṭṭawen-nni, Allah iḥsen ɛawen, la nettat, la baba-s. Minzi ra neḍra lwadaɛ, ra d Allah ihennik. Is neqqan ci s tmaziɣt-nneɣ, wa tigi ca x lwalidin-nnes. Ra d Allah ihennik, Allah ihennik, umi neqqan ci. Am nni s-ntra ɣa s tmaziɣt, yak, ad tessudmeḍ azeǧif i yemma-c, niɣ ad tessudmeḍ i ifassen, ad s-tiniḍ Allah iɛawen, niɣ Allah ihennik, uca wa sen-tiggi ca. Rmaḥum yenna-sent meskin, belli yegga ɣa la piscine ak imeddukar-nnes. U netta tuɣa yegga di lbar-nnes, الله يرحمه برحمة الله, ad yeɛdu, niɣ ad ihajar, niɣ ad ig lmustaqbal afḍal. Awengarut, yecc-it rebḥa, u yenḍar-it-id ku jutha hamida di qaryat Ar Akman. U 5 iyyam nihni yazzun xas, awengaru, umi ḍarrin lexbar, yemmut. Wa nexs ḥedd, yeɛni, wa nazzur ad ijjen ad iɛic lleḥḍa-nni, mic igan ad tẓad mmi-c, a c-yini qa ḍaḥ ɣa la piscine, teṣbar 5 iyyam, niɣ 6 iyyam, ad tesred lexbar belli qa yemmut. Ɛemmas wa ttuɛjid, ad taras wa yehric, wa yeggi ayyi ḥaja. Yeffeɣ, wa d-yeɛqib. Yeffeɣ d bnadem, awengarut yeɛqeb-d di ṣṣenduq. الله يرزقكم الصبر, u ad yewc Ṛebbi ṣṣber i ɛaila n Lɣermawi marra, u ntɛezza-t akenniw, والصبر، وإنا لله وإنا إليه راجعون. Hada aytmatneɣ ɣa xtatmeɣ lqiṣṣa n nhar-a, ij n ttaḥiyya tameqqrant zi uma Sufyan di lbarnamaj-nwem Zeggur ɣa wur. Tqeblet ttaḥiyya-nneɣ, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.